matchless grace, and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. No itian sa paapo mangeg motimek ko denggem kadtoy araraw ko napasnek dawat ko. Maysa nga nagasat nga bigat kada tayo amin kakabsat ken gayem. Akapo Dumanon manen iti programa tayo itatabing gagat nga morning devotional. Ket awisan na kayo kakabsat itata nga baro nga bigat. Nga bago tayo ubraen dagiti trabaho tayo, bago tayo manggagan iti daduma nga pannaritawin sa sao at nga bigat kakabsat ket nagmet lakit din nga umuna nga mangngeg tayo iti sa sao ni Apo Dios. So awisan da kayo tat nga bigat nga may kadwa kada kami nga agdengeg nga may kakadwa itoy nga programa tayo morning devotional. Ket bago tayo kakabsat nga rugyanan awisik man nga datayo ket agtamed ti panagkararag. Managayat a Diyos sa dilangit Apo. Gihaman kami gan ka, dat nga bigat. Tao Diyos, imparik ng manen, iti ayat mo kada kami, babaen, iti panangitid mo, iti baro nga biyag, baro nga pigsa, kada kami Apo itat nga aldaw. When o Diyos, sakbay mi garod nga ubraen dagiti. Ubrahen mi tatanga bigat tatanga aldaw. Sakbay mi manggagan iti na dumaduma nga klase nga damag o Dios. Ket mi man nga gundawayan dayti nga kanito Apo. Nano ti kasta ket mangigan mi iti timek mo. O Dios sika kadi ti mangpapigsa mangted ti panakaawat kada kami daytoy nga panagadal mi ti sasaom. Pakawanan na kami mat iti amin nga nagkurangan nagbasulan mi ken ka. Tapos ti kasta o Dios ket nadalos kami nga umawat dagiti bendisyon naggapuken ka tatanga aldaw. O dawaten mi dagitoy tinagan na po Jesus. Amen. Kaya't sakbay tayo kakabsat nga manggigan iti devotional tayo tatanga bigat. Kaya't makangeg tayo mampay iti maysa nga kanta. It can change. That's the love of God. It's never ending. That's the love of God. Always forgiving. He's always there. He never fails. All He will do is love forever. And He loves to share it. That's the love of God. That's the love of God. This is your Adventist World Radio.
Minsan pa'y kaya't ko nga kumablaaw kadaki ti amin nga madama nga dengdeng nga gitata iti radyo da ken iti viewers tayo iti Facebook iti naimbag ken nagasat nga bigat kada tayo amin. Daydayaw ken ni Apo Dios jay nga napintas nga kanta. Ket rugyanan tayo kakabsat iti devotional tayo iti nga bigat. Iti devotional tayo kakabsat iti nga bigat ket masarakan iti libro ni Juan. Napadasan yun kadi kakabsat nga iti iglesia tayo nga da kayo ket naawagan nga mang-recite iti memory verse. Kaduan kakabsat nga pasamak nga no dati mapasamak nga recitation of verse kakabsat no memory verse. At dati duwa nga teksto nakastalaunay nga haan nga mapukpukaw no madaan tayo iti activity iti church nga ag-recite tayo iti memory text. Isu di jay nga text nga masarakan iti libro ti Genesis 1 versikulo 1 Genesis 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth. Ken iti may kadwa kabsat nga haan mapukaw-pukaw nga teksto. Nga isu nga kanayon nga ma-recite kakabsat kit ijay pakasarakan iti John chapter 11 verse 35. Nganya ko nana kakabsat. Jesus wept. Nagsangit ni Jesus. Ket kakabsat kasano na duma ket no i-recite tayo daytoy nga text. I-recite tayo laeng tapos tigas takit maligtas tayo lang ijeng activity nga dalang maibaga tayo nga memory verse. Nga mo yung kabsat daytoy nga isu nga kabasitan nga teksto iti Biblia kit adda iti napintas na uneg nga mensahe na. Jesus wept. Nusublianan tayo kakabsat anya iti istorya. No apay nagsangit ni Apo tayo ng Jesus. Sublianan tayo kakabsat iti istorya. Ditoy ket iso nga idin na damag na kakabsat. Nga tigayem na nga ni Lazaro ket natay. Ito ang kakabsat amo tayo iti istorya na. Nga idinadamag na kakabsat nga ni Lazaro ket natay ket napan kakabsat ijay tanem na. Kiti panagpagpag na nakabsat ti panagdanon na jay no pay nagsangit ni Jesus kakabsat. Kit idin nakadanon kakabsat iji Bethany nga iso nga nakapunpunan ni Apo Jesus. Nakita na jay kakabsat iti duwa nga kabsat na nga babae ni Mary ken Martha. Nakita na jay kakabsat dagiti Hudyo nga kastamot nga mangmangted comfort iti nga duwa nga kakabsat. Kit idin nakita na kakabsat nga dagiti nga tattao ket naliday ket agsangsangit da kakabsat. Ituyen nga nagsangit ni Jesus. Jesus wept. Adda iti adal wenno dagiti idea dagiti Greek philosophers kakabsat nga may terminuan nga impossible. IMPA impossible. Nga kunayon da kakabsat nga daytoy kano nga panagsangit ni Apo Jesus. Kit isu timangkiskisay iti pannakadiyos na. Isu daytoy kakabsat nga mampampaneknek ngaan isu na nga pudpudno kano nga Dios. Yung kakabsat itat nga bigat. Agyamanak ta ni Jesus ket agsangsangit. Kaya nasa uwan kakabsat ni Jesus ket makarikrik na.
Tano datayo kakabsat ket agserserbi ti Dios. Nga awan rik nana. Para anya ngay iti isagsagana na nga panakaisalakan tayo. Kaya nasa uwan kakabsat, ni Apo Jesus gapu ta nakita na dagitoy nga kakabsat na gagsasangi da ket nakita na kakabsat daytoy nga gayem na nga isu nga natay. Ni Apo Jesus ket nagsangit. Wen kakabsat, pakasiritaan na garod ken mangpaniknek kakabsat. Natikon ko naan iti 1 John 4 nga ni Apo Jesus isu haan lang nga managayat no di ket isu na ket ayat. Kaya nasa wen kakabsat, iti panagsangit ni Jesus isukit di iti mampampanagnak nga isuna ket pudpudno launay kakabsat nga Dios. Dios nga managayat. Wen kakabsat, dada tayo ket makitkita na nga agsangsangit. Dada tayo kakabsat ket makitkita nga na upapay tayo kakabsat. Isuna kabsat ni Apo Jesus ket makirik-rik na kada tayo. Gamin kakabsat, isuna ket ayat. Takunan nakabsat iti Hebrews chapter 4 verse 15. For we do not have a high priest. Our high priest is Jesus, who cannot sympathize with our weakness. Dahita kakabsat ni Jesus. Isu ni Apo Jesus kakabsat, idin nakita na dagiti nga tattao, dagiti nga ayat na nakabsat, kan itigayam na nga ni Lazaro ket natay. Jesus wept. Why? Kakabsat gamin ni Apo Jesus makarikrik na. Ket isu nakakabsat, isu dayjay nga Jesus, nga isu nga nagsangit idi, nakirik na idi kadatayo itat takabsat, duray pa eddaso na langit. Isu na ket makarikrik na, rinrinnik na kadatayo kakabsat. Ket agyamanak, ani Apo Jesus, ket Diyos nga isu nga makarikrik na. Agyamanak tani Apo Jesus, ket amuna dagiti dadagsen dagiti sangit iti an anak na. Wen kakabsat, iti langit ket natal na. Natal na kakabsat iti langit, ngem kakabsat iti langit haan nga umol. He can hear our cries. He can hear our longings, kakabsat. Isod niya laki din. Anak imbag ni Apo tayong Jesus. Ket daytoy kakabsat nga panagsangit ni Apo tayo Jesus, ipanpanagnak na. That Jesus really cares for us. Kakabsat, adda ti pakialam ni Apo Diyos kada tayo. Isu na tayo man kakabsat. Ket no iti puso tayo no daduma ket kastalaonay kaya kaslan marumrumek. Gapo dagiti na do mga pasamak dito'y lubong. Kung nagarod, ti may isa nga kanta, when I'm hurt, you're hurt. Datayo kabsat. Ket kas talaunay kabsat nga, masaksaktan tayo. Nya, adda kakabsat, iti tao, kakas talaunay met, nga masaksaktan. Adda iti maysa kakabsat nga kastalaunay mat nga makarikrik na dagiti sakit nga daan kada tayo. Wen kakabsat ni Apo Jesus, kayat nakuma, kayat nanto nga ikaten dagiti nga sangsangit kakabsat, haan na kayat nga datayo, kayat makarik na dagiti sakit, haan na kayat ni Apo Jesus kakabsat nga datayo, ket maupapay datayo ket agsangit.
Gamin kakabsat ni Apo Dios ay ayaten na tayo. Isu kuna nakabsat iti Revelation chapter 21 verse 4 and verse 5. And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. Then he who sat on the throne said, Behold, I will make all things new. And he said to me, Write, for these words are true and faithful. Wen kakabsat, niya po Diyos, kitaan na, kaya't nga tayo, kit maupapay-latan, agsangsangit latan, isugarod ko na nakabsat, nga dumteng to, iti panawin nga punasan nanto, dagiti lulwa. Awanen ti sakit, awanen ti sangsangit, awanen ti patay. That's why Jesus wept for Lazarus. When kakabsat, inyalakit din. Pagyamanan tayo kakabsat. Tani Apo Jesus makarikrik na, itatang bigat kakabsat. Kaya't nang isarita kada tayo nga isunakit makirinrinnik na kada tayo. Ket nang itad isuna kakabsat iti maysa nga kari. Nga daytoy nga marikrik na tayo itatta kakabsat. Nga isu nga mangpalpaladingit mangitid sangit kada tayo isunto ti kayat na nga ikkaten. Kayat mo kadi kakabsat. Ipalubos mo kadi tabagbagim. Nga isunan to ti punas iti sangit mo. Jesus wants the best for us. Kaya't nakakabsat nga datayo latta ket naragisak. Kaya't niya po Diyos kakabsat iti pinakanapintas nga mapasamak iti panagbiag tayo. Isu tatta nga bigat kakabsat no daman dagitoy nga karirik nayo kabsat ibagak kada kayo ti Biblia ko na enna ngahan tayo ngagmaymaysa. Adda kakabsat iti makikinrinrinnik na kada tayo tatanga oras. Ni Apo Jesus kakabsat nagsangit. Tamo na kabsat marikna na iti dagsen dagiti dagsen dagiti anak na. Ni Apo Jesus pudno launay nga isunat ayat. Kita nga bigat, ayaten nga kabsat kan nga gayam. Itulok tayo kadi. Nga umasadeg ni Jesus kada tayo. Tani Apo Jesus kakabsat makirinrinnik na kada tayo. Kit itulok tayo mat kadi kakabsat nga dumteng to ti panawen. Nga ipapunas tayon to dagiti lulwa dagiti mata tayo. Ken kuana. Takakabsat. Ni Apo Diyos. Kaya't na, ngalak amin tayo, itinapintas nga panagbiyak. Kit dito'y kakabsat nga mensahe, may isa nga palagip, nga ni Apo Jesus kakabsat, uray ayan na tayo man itatanga lugar, no si kaman kat agmay maysa, iti pagtaingan nyo man kakabsat, kit adda dagiti riribok na, nga isumangtad dadagsan kada tayo kabsat ni Apo Jesus makirinrinnik na. And Jesus wants to wipe your tears and change it to joy. Nagpintas si kabsat. Di ko na natikanta ka na tatay. He's always there. And He wants to love you forever and He wants to share it with you. Kasta kakabsat ni Jesus. Isuuduray pa idi. Nga madamati pa nagministro na nga ididandamag nakakabsat nga daytoy nga gayem na nga ni Lazaro ket natay. Nakita na nga isuda ket agsangsangit. Nakita nakakabsat iti opapay ken ladingit kadakwada. Ni Apo Jesus nagsangit. It means Jesus
cares for us. When ayaten nga kabsat ken gagayem. Naimbag ni Apo Jesus. Panpanagnagan nakakabsat dagitoy nga binasa tayo daytoy nga mensahe. Panpanagnagan na nga ni Apo Jesus kabsat. Ket adda iti marikrik nana. Marikrik nana mo't kakabsat dagiti dadagsen. Ken ladingit tayo. Ngem tinapintas nga damag ayaten nga kabsat ken gagayem. Dagitoy nga dadagsen nga isu nga pakirinrinnik na niya Apo Jesus tatta nga oras. Ket isunto dagitoy dagitirik na nga kayat na nga punasen. Itulok tayo umakakabsat. Nga ni Apo Jesus isut mangpunas dagiti sangsangit tayo. Ket lak-amen tayo iti ragsak nga gapo ken kuana. Ket sapay la kumakakabsat iti nga mensahe ket ni Apo Jesus manen isut nakisarita nang palagip kada tayo tatta nga bigat. Ngem bago tayo aglipas sa kabsat dawatek man ken awisen kayo nga datayo ket agtamed ti panagkararag. O Dios, inyakit din nagimbag ka. Inyakit din na po taglaplapusanan iti ayat mo kada kami. Inyakit din na po ket agyaman kami nga sika, O Dios. Nga itatang oras makirinrinnik na kada kami. Apo, agyaman kami. Tainted mo daytoy Apo nga gundaway nga kanito. Kada kami ket agdingig manen dagiti sa saom. O Diyos, dawaten mi. Nga sika kadi Apo ti kanayon nga magikadwa kada kami. Sika Apo ti kayat mi nga makadwa daytoy ngagmalem. Isu Apo, sika kadi ti mangiparik na. Nga sika, O Diyos, ket kadwa mi tatta nga oras. Agyaman kami Apo dayta nga ayat. Taipatpatag na kami, O Diyos. Nga sika, ket adda ti panagriknam kada kami, agyaman kami, Apo, taduray payda kami. Ket nababa nga tattao, managbasol nga tattao, O Diyos, inyakit din, tas sikal at takit makirinrinnik na kada kami. Wen Apo kas talaunay, adimi marukod iti ayat mo. Sugurod Apo pagyamanan mi dayta nga ayat. Nagyaman kami, O Diyos. Takayat na kami latta nga mayasdigken ka. Kitagyaman kami Apo dayta nga inkarim. Nadumteng to ti panawen nga sikantot mangpunas kuma. Nagiti luluwa. Sangsangit ladingit Apo kada kami. Ket namain mi Apo. Nadumteng to day tangal daw kat mapasamak to kada kami. Nagyaman kami, O Diyos, dahil nga kanito nga isungintid mo. Sika Apo ti madaydayaw. Amin dagito'y dawaten mi itinagan niya po Jesus. Amen. Kaya ti Jacob Sat nga naglipas. Iti morning devotional tayo, iti mensahe tayo tata nga bigat. At agyaman kami manen kakabsat kada kayo nga iso nga nakikadwa kada kami. Nakidingeg kada kami iti nga programa tayo morning devotional ket sapay la kuma. Tanaman datayo ket nabindisyonan mabaen iti nga nasantuan nga sarsarita ni Apo Dios. Ket wen kakabsat iti panagkikadwa kuma ni Apo Jesus kasama ten iti Espiritu Santo iti mapasamak kada tayo itatta nga bigat. Maminsan pay siyak ni Pastor Jefferson Miran nga kaya't pumakadan kada kayo kakabsat na imbag nga bigat. This is your Adventist World Radio.